Mwancho mulilia we TV and Easy TV nema mbiendengi ya ime yomoroberio wensa kia chitariki nemerongo evere na isano amatiko nigagenda takumnyoka kegima omotie nyokane umwaka wechiribubere nemerongo evere na inye andonsi sostangerete wakire buya omwancho mulilia on Easy TV bunabotambe ekeroko igure amariogi aya kurwa asumoroberio wensakia atire embeo manyanga litukolia beire ligo chaka vene aseigo ande onsi ase ototengerete boka soa ime yomoroberio wensakia amashabiki tukurwa ase county kise epunga tutu chache south tutu chache north bumachoge chache bumachoge bora bunyalibali masaba nyalibali chache bonchali bubasi south mugirango to so ase county nyamira bunge elia ya borabu north mugirango west mugirango kitutu masaba enda yenchogu mwensi soime yomurobere wensa keboigo amashabiki tukurwa sinsemo toncho kana ine county ya Bomet Kericho Nakuru county elia ya Nairobi na boigo amashabiki to asechinse cha ngumbu bakorawa neri shabiki enamba ayemo Kennedy Gisemba ni maitenga ensemeyo ya mache ngumbu mbonoiga mokale kubwatoka ekebago elini mmogoti moka anakwe ali niko chiko chaka ali tukolinde aseigo mwenzi boka asechinse mushicha ngumbu kimogonya kuyaliga ni bene abo kutabuke ali tuko soime yomoroberi abwensa ketomanyinga ngaki mwakole tukolina endenga tukarwa amaboli aino bose toma birengere bino naboigo chinkwana chainogo cha ase abamenyi bare ime yorobongo rwagusi emambia yabono aseigo so ime morobere wensa ke bona botambe ni matinga basobati ngwe tumomole kegima kolende kigwa bokiriga kerokona woketi bya mentally ogino musacha bega kuiwo nyumba galia bogono nembali bakuyali ni bene abasacha anemona babere bakoro aibago abanyagitari ntobwate bali bakolinda botuko tokoroka soldiers mwensi bono yali kwa remero muna mentally ogyo musubati nera bega kuiwa ayagendrete ime yomorobere wensa kuna botanto nga ime yomorobere wensa kandi gotubwato bwansu weterereti nyoranga omugusini gotokwetogeria litoke nakitoko kwa Easy TV obwanzu wale maiga no bonge kegima anto gwanchanga oli obwanzu aebieka onyakome no boka aebieka sanga no yomomo soi ime yomoroberi gwensakya turababere batatu elineza batokoba alibwa elimo ime yomoroberi gwensakya literana nkoro kwa Joba Maangi Nanchiria nengor kwa Frida Kerumbo mwancho mulielia na kwaliganiri emambia yabono iga elinde tobatogo sanga ase obwa mulio kwa nekia muna chibicha niliogire wikira sora senchira ya bene nere Abigail Nyanchama mwancho muliekara kwa birgo kwa igwa amaliogia ya iga anigo ekopeki manyerenga omorobele wensa kia obere kogo chaka kigima ekero togo koganianga kwa bakogo sanga na intwe kwa bakogo tobuate sia kwa rubirengere libia kwa kwana na intwe wetra sensemeli michandao ensemo ya Facebook Easy TV News Digital na wega sensemeli ya YouTube Easy TV News sensemo ya website www.easytv.net boigona bogosanga na intwe kerengere likiago wetra namba yesime ya 0792192834 mashabiki ya itonsipi kurwa sorgongo rwa usi kurwa chi county chonsipi emerongene na isano na ibere boka turababere batatu baso asomorobere igakera litukeri igaria alamisi nigoli kuba litukoto kunyora amangana alia yege koro igo mwanchumulia sanga na intueto nyiringa ayo sobwana bwago ningikeli ogendete kuinyora iga mashabiki itonsipi so ababere batatu babe bagosoa asi omorobere wakire Joba wakire bya Frida ni mambiende eyo monene abere gago twanchera wikirana nande kuno moko na boigo tubwatikera tokwego kilia ase engencho yo wikirana alichuko liarero yes abuna botambe mwancho mulielia ni gotokora chakera eke bongo keli tuko kero litukulia turachikulia korasi gitabu gia Zaburi emiemo emerongevere na isana na ibere yoruchererwaye orotangani kero kibungo kya goteinga onyo monene takwagacha enyomba
abo bakoyagacha nigo bagokora emirimo ya busa onyo monene takurinda omuchie omonto yo okoyirinda nigo akorinda busa tianyirore onyo monene takwagacha enyomba abo bakoyagacha nigo bagokora emirimo ya busa onyo monene takurinda omuchie omonto yo koyirinda nigo akorinda busa nkeroro chenga ekende gyonse kerogokora oika monene abekagotangana bali bakwagacha enyomba ngaonye nyasaye tabatanganireti igonge ine emirimo ya busa ogokora ngano na sinka yago onye tobegetie omonene bosio yakorindira omuchie ogo igonga eyone gasi ya busa ogokora ngaitinga erine lingana ligotosegeta emambi ya lero job. Yes, nga akende gyonse okora twatangani nyasaye twatangani omonguru kigima ne tubatogokirania okugania ugwaito ase obugima asengencho frida onde obagokora bintu tabwati kumutangania omonene naboranyorenga bintu byombi bikochikukirana naendo bata bange banaletenga bagokora bintu buna abaganeti kolinde kero yabekirana chinga kichiria ebintu byabero biko bakongera byo konyoranga abono bako bagochaka abono kumurigyo monene nga ekere ebintu byasinyire kolinde nebwenderete abantu babe bakumutangania omonene kulinde ekero nali ekero baranyora makongo baba bako enekinga babeire bago koba ase ensemo erengia frida kabisa frida tinkumanyanga aha kere etibite oside to kwinyolia amangana yege koro ebintu nebinge twagakoreka twarengi abana bake kolende ekero omwibuli agachire echiro osoka ngo utigira arenge nemirimo ogwenderete gokora okubangira ebintu ogwenderete gokora onye no mwana nyaruka wate bigosi bye bintu oanekere kibando ose nabo oteunga onyako koera kibando bose Panetinga ebintu ao kulinde kwaba watebanga mwibuli rero nga yadeba nkoendale tebenga sinigere totebeke gogi omwibuli obatakire kwenda amatanga gochira ya sakuma kibirigo sabuna tambe kegere sabali ni ntambe ondo frida batebere meneme emereme yanga nemirememe emiororo ono tigana akora bintu bibiri bitatu ko usikwanda usimutarira musani obo frida omwibuli kwira na saa 10 lakini kolende yaikire saa 8 saa 9 meremeri turayakora frida wegera saa turakora meremeri kunye kuriringa asole embura hamanya ukubwata frida timatinga nkwenyole taze ndobune frida yore tega ekero na tumetwe nche na tumetwe duka ngendendete esukali no mochere nganda nganyora bangwana bagwa ku mupira tugachesa umupira ngebe bintu biri natumwa kibesa kiri kigasira ndo nakorete netenye seti obongo nari ngocha nyomba na baro narichize chingwara tawo chijomba timbwati sukali timbwati mochero linatumete umungina ekaotomete chinko usige sukali otomete wana ose bintu antomete inchi chibese chiasirete nachiese nachitenga chiesa nkeba chibesa chionsi chigasirirane ngagina ale koira nago ikanale koriye getamiro ngwira neraka yansoere nyomba hakorora kingetu gete chinga hatebe ngakaribu omwanone kumbe nebinyerere ngo chikoegwa chingejo obugoliti tunyere tinga Friday nebiranyo obugoliti cyarenge chingo chingiye igora aroseli endaga all right nere nchera ko igo mwali wese ngwanyorete ebyao lazima tanga amaiga ya toto narago koreta wakagete mbori koira ngayenyorere ebyane onde tinga umunyaruko yomo nsemerimit umunyaruko yomo akaba gako egwemere munangina atinga bono akaguchia agatebunga chianganchira onure aga aboigo ngina kanikira chibando ngina akabomu yakanikira chibando nobori ono umunyaruko yo nabwate amumura musani oye wanatebanga asingenjo umuyuri ngiri bitiana siaruka chiteka ibere manyakoraki nakoirana akenda sobo mumura kumutarira ekeranda kumutarira frida maite mburi yago sitiko imanyirire
akamutare tebanga tingamyo ke mutare ngiko nke mbai saa sita mbero kuchakira saa sita mbero na bero ningi na no saa 7:30 ba nyoranga saa 8 mama tare ira ndende ngaligane bintu bire nganure saa 8 nganure no Frida manya tebanga kimeumana amangana akakonga Frida emburanga ye kurucha ko tu saa 6 Frida munyaruki gara saa tambe kurunga kibando kigatweru oboli batwe kwagendo ngiye kebe tutebenga murasyo bosi kolende kibando kitweru kegero mate seita igando bwategende kurunga dress ora ire kibando kianike onye kiatweru no ikamurara rangi atebenga ne chinda endagara yoto ninekera cha kuikira nanka ire saa 7:30 mbrene toto ebinde bitwerere yo munyaro aja kwira nanka anyonge bite bitwerere bidanga ngo tenga tigo munyaro ko ni garo chese nyakemini ego susure ndimi akakobo mpaka somo mura rekira na somo mura nyina akakurusi umunyaro ko cyaka somo mura ebinga ngakie kunyarekana ebina bingo tomete skuro chikwegera Frida aya amaberera gatira nyumba 10 bagacha mumura yaraka ngeni akarabura agakemuna ikagera mumura yarengo sibu arengeri tuke igendo kya kwanza mumuro nasinge njo corona yarenge agatama uchi Nairobi agatama uchi Nairobi wono mate road block ilikebe kafe kabeka basheti komo ikera asigo abana barenka ase umuti mukoyo kirimo irwembere mu Frida bagwendrete baba ko bwati amachiko yabayiboli nali batanyare kwenyora ase are akongo ase ngencho otachiyeti ko bwati amachiko ali omuyiboli abura nyolenga kwabiro kwenyora ase akongo Frida nyikero kulire job nande gentongo nyoraga abukare ebintu mbire ntanya korra by the squeeze nto agachire tuate mama boba twa yamandegere squeeze kwanya korra ebintu binebyo yamandegere gago tubuka limoigo kara tubuka iyo kanyare emburere nyinge ngonyore nga chinse monchiroro ragotoka ne chinse monchiria okonyoranga nchimanyire mono asense mo yamandegere nabo okonyoranga akoba gako tubuka nako koena kinga abamenyi babere bakwenyora ligesa ligia baba ko chingira konyoranga abangina bekumbete bire bokora abangina bekumbete ange nasobo bobombeteiga nabe chintuga bakoligi ose amoba konyoranga lirio batemo boba kwaba batabigona lakito basakoya bwensi otigaria gasini ne korunse ngabone kineke umbulinde lichikwama twese ngocha lialengiliama andonyo kwabere gokoya oboboboke wanda watabunga bobika sobo sime bora kinake madinga netinyoro boba bwango igara inje ndatema gobeko sime ndolenga gusembo beboko kina mwanchi muri tomanyingo nga asensema yago by the squeeze amaboba narororo namandegere bunakabeire liri mgaki eri yakale gosanga 90 kwetera sinamba esimi ya 0792192834 nabo igosanga 90 kwetera sensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital na YouTube Ndizi TV News. Yes Frida na mangi abira kolekana ime yense cha Kenya anemono ase orogongo rwagusestoro chinga omugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati nigo agendrete ko enekinga okwena no buchibasali enkoru kole ase chinsemo ase litukule rabete otalera ensemo area ye bunge ya kitutu cha North na boigo south nensemo area ya Bonchari ase abeta koraga ebyara gochi ase aba MCA bali bali getigo tenenia chibasa echio asabe dawate banga nerwete kigimedi ne kwana kinga abamenyi be county ya Kisii ngochikonyora bale chibasari ase enchira egwendrete asogwasyo kuna boigo obwene boro asensemo yaye omo MCA we ward linyentie ko Amos Mukaya abete gago saba omugavana ago kwana kinga ngukira ni ale chira cyana bo otebamba ngamba chikumusira buna aba MCA be bunge elia ye county ya Kisii elina kwana kinga obereka wikirania ama gendro oroboto runi gorwa betro kwaleni kwa nomusake ichugwa mangana maya kurwa ase county ya Kisii Mildred Mumanyi.
Nelituko lya kabere abwase omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati agendereria okuligereria obwenani bw'ekicheki ky'ekibasari ase chiwadi au imeye county ya Kisii abwase lituko lya lero atalira chiwadi au imeye chibunge isato egati ya Bonchari kitutu chache South amona kitutu chache North. Yani no websi okolenge ngaka web allowance yabo elingwa kana rumushara abana babanda bataka no balinka abantu base eyibolongera abantu abusi washindwe ukwana ase emesangerekano au nigo omugavana Arati abaraga ebyara aba MCA 15 abo bateneti e budget ya county ya Kisii ase okolera konyorwa kwa bwenane bw'ekibasari ekyo. Bueno, gente iteka banante bingo suwaire tinyago twaro ubaba kwenye kwenda no ofisi ataka wabuya lakini tikankorera abwese njaka bananko myokare nanda asante abantu aminto batebinga cheke chikore urero kiro monton konyorare na chirichitarwe gutisane ofisi itari na ochigo chocha monyore na bintu binde bikoro maiganto batebi lakini ende togo sabanga masikani abo na ende togo kerega bana buya gabana magana mange totike na bakonyanga twasikire mutumbia mono momonye deo jonariko mwari tesimeta yokukana nero yomo alenda ni kuboyo mheshimiwa atoni mwangu tenengele kioski ya simu cha dole atina banda batachimbiza kutoka ni chimbiza isa tunajitoka umuntu abangwana babe bakuri mushara karibu 400,000 nabo igonigo abasabire abarayi bonsi gocha amo asoko gendereria amagendero ase county ya Kisii. Ono osabira amabera ntaite motebiga amona incho abantu aba ubakorera amagendero Boigonigo omugavana agikeria ebikore by'obwengi bwa maru ase county ya Kisii asatebire na chikwene kya buna obwengi amarungo chigosira bole na kusira chi sector chinde echo chiragendererie ase abananchi be county ya Kisii. Ndego tebe omuntu uri kunya karo chiga ninde tayari ko bachibe fuchinga mo ko rege tekinga mutiye ko ninde tayari na ene ngokwale kana county commission Barara tubaribatan okwale ne county commissioner tayiga ngo ekiara mabona bubasi amaruhere asama rogo to kana ragira turi wanje bintebiga okuno okurigisa iwa amaruhere aro ngoja tenene ko kwenga muri mpaka gisina kiane ase chinga kiechecho nigo akwanira igoro yobochori bwe kyama gya ODM ububore ase amatuko makeigo arebosio siku ya tarehe 30 enda polling station yako andika chini piga kura tupate representatives 30 watu 30 kutoka kwa polling station tunajipanga mbele baba naenda yes AU lakini kama chama lazima tukae strong. Kulipotelea Igetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Tumuriria Ondizi TV oruono robotoro betukwalwa numusakito mangana maya korwa ase county ya Kisii Mildred Momanyi anemono igoro yokonanwa wechi basari Frida ngira gukwanera igoro yenganeye yokonanwa chi basari asinsemo na boigo enkwana na chinkwana chiomo governor we county ya Kisii kero kurigereria abona chiskoro nganye chire koigoro nende no kwiroberi okuya asokwane kyanga abana mbali gochiko baba seli wakorwa ase chiskuru korende antoro chenga omo MC korwa se wodilia anyatieko Amos Mukaya na bete kagusabu kwabera kabaga kwenekia ngago ikabaga kubwaterana no mugavana elindabe ga kwenekia amagenderero ase wodi yaye yes Frida engana engia kigima
ase boigo tobete koranga boigo tari enseme yo kaya beteke ko goji basari musaki to mangana majena tabikirana asensemeria nyakoe to manyango narya asensemeria nyakoe omo MCA we wadi yo Cosmas Oyagi nigo nera beteka kugwatuka chibasari guchia saba menye benseme yo omo yogo beteko kokorekana ase abisiaye gatwe yabali babete bakwenyorera chibasari ekyo nigo bagokerete egitambo kerekyo na boigo komoto ya omo MCA Oyagi na boigo mugavana we county ya Kisii ase okobasira asensemo yechisemi muri Kito Vincent Onyancha na mange Amana saba tasagari chipasari nande natwanjite nande nanjita abana baito amono ye gavana ito simbarati ngomoira nelingambi amono magendera asa magendera igamo bwate elinda abana baito bagororoke agokire mana senge talente na nalebesa elitabwate amasimi wasanina abana babantu basome abana baito ngo batei ngamo bwate getabu mono mochi kwenda se chinsemo chobosali igomori gereri mumanyanga simbarati nabanjete no MCA ito nabanjete abungatse abamenyi kurwase ward ya Nyakoe imeye county ya Kisii bakogokira umuroberi bokuro gw'ekibasari asabaye gucheka sari tukolya rero umuroberi yokolekana service yo MCA we kwodi yo ya Nyakoe rero mbwate isaisiyo kwana na abana baito kibasari kirizo bayichoreti beneficiary be basari bare 1162 students endo jenge isaisiyo Nyakoe ndrakere biya tindara muntu complain tobwadra ndana abantu baito kuri account aho bisa mugaba natumagaiga no tole na barabu gato kwa abantu baite basari eto kurangeria mwanafunzi ne skulu yago soma mwiboli yorete kebande twama cheki ni gomo MCA boigo airabu na chibasa ichikurwegwa gochakira abana chintakana goika chinkachiria chintaka chibasa chito chibegeta ni classes tobwate totoban 5000 alafu pashoban 4000 national schools 5,000 every student. Alafu county school 4,000. A day school 3,000. Ngana amenyi abu niko batogyo muroburi yo nakoko boko mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na wegono MCA asoko bwatera na gosira chisemi. Eongo teyo mugavana senigwe na ntitolaba ngo tomokora bunabana tekara nyari yo mugavana bonde na ndatoba ni mnatoba teiga ntoira na maga MCA mintone sawa sosanie na ndakomenta sotacha na baraivana bari wakati bichabuneche Oyagi boigoni gaboria baiboli kaneke buna abana babonkoso bareke skuru kubwatakana bune serikali ne bachibesa chisa ina soko nyaragosire birango bechisemi ase chiwoda abantu baitwanya kwenta itakubate binga bono serikali ye account ekora uno mugabana Simba no MCA Nyakoe ward nare ko basabanga mwana tayo datakiri kwanda school chibesa che account nchiro chibesa nchiro cha national government no mochumbe igo mwana Nyakoe ward tayo datakiri kwanda school nigo boigo bali banyara chibasari echo agokerege tambo kirekina gotsebuna nchiremo yoko nyara kobasira sensemo yechisemi etwachaga twacha kwa kuchibasari basari na ya 3000 engo wakira Simbarati asante MCA Oyagi asante ase koye basari igo bono nago no mogoko konyora chibeseji 3000 endo chichigonkonya chinkonyoro mwana agosoma sindikatarini randa no MCA ito Oyagi ngomatembi amono ndote nabwato muroberi kegamba genda tugotwa chibesa MCA Oyagi boigoni gatebiruna ritokoria Jumatatu ikiego chaborokiwa bali wa form Uganda batanyara chibasari mbachikoegwa litukerio on Monday nane ngo atole form 1 bali batigarite on Monday next week form 1 ngo chabale gaiga wichi form che basari baicholie na abantu ba vocation training center monto nde wensi waja koye check ya basari ko ruwaiga office oikate na ID card number aigana se wodi ya Nyakoe imeje county ya Kisii gati ya menyukura nseme ni gobaikera na senseme unanche mo yokonyara ko ichiche kijibasari iliko nyara gosira chise migati ya menye boigoni go batogiru mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati na boigo chinga kichi boigoni go babere bako motogyo mu MCA wodi ya Nyakoe Cosmas Mundio Oyagi asoko ne kibuna ngosira ari chisemi aigase county ya Kisii na mono ase wodi ya igam ko reporter ya Ndizi TV ko se wodi ya Nyakoe imeje county ya Kisii reterana nchi nkuru kwa Vincent Onyancha.
Mwanchumurelia Ondizi TV eyoni county ya Kisii ward area ya Nyakoe asto bitokoranga nigo abamenyi babete bagotwara omogoko ase okonyora chibasari Frida. Yes. Bakanyereire asigeka ekenene okwena na wechi basari echi ekero ere inse ye wike yemo gochi ya chisukuru kwigorwa nga kioro chenga erachi kwene kinga yabirigosira abaibuli na boigo aborokiwa. Akera okorigerere no ni getambukire kiganga omugavana otarira chinsemo kwenekia nganero munyeno kubwatuka chibasari chire na enda abaibori goikira na service iri yo mo MCA na koegwa chibasari chire yarakaninga umurubire obokwana na chibasari chira undiye obereko gokoreka na senchira yo bwasioko ekegera nkonyara kwaringenga abana mbara bakoro korashinga chitari kwenyara lakini batari kwenyorera chibasari echiga osekwanyora umuntu akwende muke basari yo muntu oendo chenjia lakini rendo rochenga goiko muntu agende ni kibande kiaye au ye basari ere igonga yaberige korokya nga mbuya serikali gendete gukora imirimo yaye kwenekya nga ondetayo orachikobaga kunerirwa nende nchira babere baguchiena na kendabo na koyorokya nga mbategetenga abana batwale chinga kichinyororo elinde babe bakonyora chisemi cyabo na sensemo yaba ibori at least babere bako kianirwa umuzigo mbachiko bakonyora chinga kichokwebanga asogwa kane school fees yende yabereke gotigara kurende egechambo kiro kyo mu governor gotarera chinsemo agakwena na chibasari kyabereko mu kigwa semitandao sokorende abantu kunya kwibolinga nemeremo yaye ko gotarakira asakwena na chibasari bose timatinga kyo korigiringa ni ekero kuri rero monyene umaite nanchi tekoratarira sichinsemo nere buya na arora abakagotarira kyagaranga niganyolte chikura korwa sichinsemo chonse igombuya abekagotarira sensemeri kero koreranga ekera kubatoka chibasari chiri amangana na manga gokwanira semegeri tali chibasari chyoka ibintu mbirara gokwanira no bokorera bi county ya Kisii igonchindo chekorengana na nja sensemo yane nekitambukirekia omwana siasa kero gwakiru chikura na ndekwa ira na sebinyoro kwarasanga nabamenyi bali babeta kulinde kurulia ensemelia ye amafuta gutumika ye county kigali chichi county maitengo ni garame nene ariko na nasaba MC njare ko benyorora ke ngakiro shingane amatemero moto acharete governor akore na aruto chake achake kwena na CMC ngo tatorenga to akirite governor chikura antwanya ko morara se ground ari gutarariri ari kuri chikura chiyoka igolera tigara akore mirima sense mo yanyororire byanga gotarira abantu akone na barwe masemo intoni ngotomukanye. Yes Frida ndoshenga kwa beri gotorera asenchira endonge korende Frida omotenoro omotomororo wetenga omotomororo beri gokunya konyorwo imechinse mochi agustima tinga inga yega ugasimikire kyagero kanya korokana Kisii Migori kyaroka usi Frida totebya ngoro omotoyo mororo akere turashenga na serikali negendete korwania obotubiki bw'inyoga byo gotindia sekorendeli tukore igorabo omonto yomo nabetega kubikwa byara amoni kigalinye sechabete chigukagerwa kubogolia enyasole isaine chi milioni $35 kwene kyayo no mukomanda wabanyanyimbo ime county ya Kisii Charles Kasese asendegetinga kigali cyo cyabwatetwe asepare nene ya Kisii Migori mwanchi mulilia yango tonyaro roboti orokora sensemelia kabere studio. Yesterday night, that's around 20:00 hours, that's in the evening, whereby through intelligence-led operation, we were able to get 4 motor vehicles, that is 2 Toyota Hiace Matatus and 2 Probox motor vehicles that were plying along Migori Kisii Road. These motor vehicles were carrying a total of 50 bags, which we suspect it to be cannabis sativa, that's bank. That amount to a street value of 37,500,000 Kenya shillings. Again, we were able to arrest one person whom we suspect that is the main trafficker by the name Joseph Nisa Uma, 39 years old.
This operation was a joint operation by our officers from DCI, that is Transnational Organized Crime Unit, and the police from Suneka Police Station, that's Kisii South. Remember last week, we were also able to get one motor vehicle, one Nissan Matatu, carrying about 21 sacks of cannabis sativa with a street value of 16.1 million. This operation will continue, and we are determined that we shall be able to finish this kind of business or trade, which is dangerous to our society. We have conducted a multi-agency operations that include our intelligence-led multi-agency, that's NIS, and we have invested a lot in terms of intelligence. So that's why we are able to get this kind of successful operations. Mwanchumulilia Ondizi TV oyo nomo county commander bwe county Kisii Charles Kasses oyo kokwanira anenemono igoro yokobwatwa kwegali eyemo yaboletie enyasore yekerengo echimilioni chinyinge kegima Frida tobitokora mangana yakagendrete ase ensemeye yagusi naboigo amatuka make ndo abatokoranga egali emo yabeteke kubwatwa kebwate chiguni ikomine nye chinya sore inkira gukwanira igoro yengane ikiagara yeninse wiki yemo igo onye gari yemo yabete kubwatwa ngona ninye chigali chikire ibere ebono tumanya ngo bono akora kwa nkoro kyo inkiye kekenreteme ya gusigore usmeki bwenya sore akora ngasinari nya sore yega simekire na bera abetali ngusi abaranyana ngasinari kali korusigwa chigali chiga chiatumekwa asoko enekya ngo yeire asebwenerete igoni gekurege tindi go chiasa abantu bali be chigali especially matatu aikagarange wikeli twaroche nga negali ya matatu eye kubogolia abantu 14 nero yabetege kubwata iganike kurege tindi go chia ase bali bagenderete ko enekya ngango ena nabali enyasole yugo chia sinsemo ko enekya nga abanyanyimbo mbale maiso na ende serikali negendete kurwania ebintu bunebyo iko kyora abe go kubwatwa no be go kwimukeli gwe gitambukiro ende nigo toko akira chinkobi aba nyanyimbo asengencho yemirimo bagenderete bakora nyoletenga enga kieli ya etetenga eba chiete bakanyora egali yemo obotuko bos angeshinza chiasa 8 abotuko Frida egali ya rugwete chinza chiasa 8 kolinde bakaba bako yebwata nabo igo bakaba ko yiki ase station ikyabanyanyimbo na ndito kuba rusere kobye asengencho matechi echimilioni okonyora nyasolerie bukoiri omonta amwe ko batebinga tigamba yali yakyo sine chiribu 100 na bako basengencho nigo enyasolerie yekerengo chimilioni ase kolinde baro babiri bako tinena bokongu nako bwata chigali chingana ekorkinga nigo bandrete nemeremo asika banyimbo onyanga chinza chine to kuba monchia nigo bandrete okora emeremo miye ime county ya Kisii asto kuba sabanga bagendro okora igo asengencho nigenya soleye era chikwirira abanta bange gusera inyoranga Frida emesogote emenge konyore eremali atebanga nemesogoto busine ne chikiro chinyinge kigima enya soleri ebon abantu bali abantu bachikoyetumeka konyoranga abanta bange babere bago saleka obongo nona abana bali bale ase chinga ni maitenga weekendero eyo mwali abange babo mukurane skuru amanga no butumike nyasole tiga sengencho niginya solera be kwiranga no nyanga ubwatu ni nyasole nigora be koiru obosi bwa sengencho nyasole tanje iri mense cyo Kenya nabo igona boko nyoranga enyasole nabe kwirira umuntu no nyanga no gosaleka omutwe yes tobere tokora na kera chiskuru chiko igorwa ankonyorolinga abana mbaro bagotema gosone nyasora se skuru igo na inda sensemeli yabaro kyabanene be chiskuru abatengere to murubili wensa kyabona mambya babe bagokora sachi yabo buya untu arochomete eta mweli ya eta ndorochenga omwana form 1 agotumekwa asokubogoli enyasore igo manchu murigereria ngano nyabana bagochikuigora chiskuru amobe moko enekya nga ngokora muri sachi no buya elinde ngamba basaba gweti nyasore uchi ase skuru ngeno chinga asengenchu inchira
kera abana babe buno mwana oyo muto atokoranga as eso neteke nyansa ime Frida imagine jenga chisese cyoko nyonka nchibwenda de chirwe skuru chibe chiko boko chikumulikira singi nchobono iga kelita ligento tokane tiga so ime skuru ese yoko nyonka na bekole twali geita aba ali munamogora tsese cyoko nyonka gali chinyonke kegima chinyonke bagime madira nyolenga eliyoko libekire mbali bakubeka no ime ye eliyoko lya Colgate yoranga rusete Colgate agasibe buya agasiare nya sole ime useno ene tissue ime Frida no ene sukali mwana buruka netini nya sole no enomo omo korunse ni nya sole akamanya gotuba omo korugoro igobone obonyonki nawe obotuki boime obonyabi boime Frida bokoru kegima ntobeto kone kinga abana mbali gochiko soa nenya sole ime yichi skuru abo iga bayiboli mabwene te korokereria abana babo kwa bayire bakorongo mwana ogo chake gotume kinya sole bose kwa bayire ko guchinkumanga umwana ogo lero ngotume kakaro moto mororo Frida tawoja kumwegerenga akamuraga kan akamanyetikende toto tamayetikende toto emoko mungacha ayaya moigwete ndamwa ko bana muire skuru enene ya Frida pero ko gure chinkuma munecho umwana oyogo kabego kwene kinga kwabeire gokomokorera obutuki boime kayebego kumulingo likegima temango ukwana nere manyango nekene busino boimo nabura nigapete gaso asensemo iyema lyogo yogotindia asenchira yogotancha igapete akongaino nabasani bae igobe gokumukwanira Frida akuba gokomokonya kwende Frida mbarora nyolenga babira uchaka utumikwe ibintu binebi kinende basinyiro gote nkiora babe goko batebi okonyaranga maybe korugali ya sekenyorore maybe chisabo nchiroro babete bagweswana ni ayo tamanyeti already baikira ko soagali no na gwatembire ko bakwanira agwasinyiro kolende bagate banga asnaroro ba orabe gokwira abana okonyaranga abuna Father Nyanga Lawrence Nyanga mbaraso mustali umutu asokwene kyanga nkurwane bali obutumikibwa malyogo yegetindia nabo kubayira sensemeli babe bagukanerwa rehabilitation center sinchirororo yo manchumuligereria ngato basakuborwa sokwira umwana ogo abekagokorerwa maunchirilyo yes Frida matinga tora abatagoswana kuri limbara yawe so imemoroberi obwensakia imambia yabono aso mwanchumurino ndizititwe gotabinga nabo gotobwati gotera aso mtandao oito o Facebook ndizitv news digital asensemo area ya YouTube ndizi TV news abwetera ase emitandao yeito busane mono mtandao ito www.ndizitv.net asotonyora chinsa emerongebere 9 amatuko 5 nabere ye wiki ndochenga korwa ase ensemeria Facebook Dolphin Morate banga good morning watching live from diaspora wish my children parents fans of Ndizi TV and all my enemies to have a blissful day ahead of them. Boy Mwalimu Elijah Ochenge from Kyoge from Nyakoe St. Catherine's Academy mark me present. Kerondo chenga Ocharo William atanga watching and listening in from Sensikisi. Abunegati bali babere osoime yomoroberi obwensa kya emambia yabono askolendo mwanchumuri ndizitibira ndako tobwatia ase chinchera elinde tobe togosanga naye asenchera yowekerendo cheboigo Victor Omondo Miyena tebana na wakilisha show from Nairobi na West tuko pamoja Dennis Mogoi na Ivasha Karatina na my wife Yunia Kombuka na my daughters Bwakire Buyakigima present ndo cheboigo Jared Orule Emature following Korua Nyachichi Secondary ndo cheboigo Joshua Mbuyatirimba from Nairobi Ruben Center niko ndani na my beloved wife Dorka Kerubo na my beloved son Carlton Tirimba. Good morning. I think abuna bagendete gutobwati asomoro bili wensa kebona mambite medinga kwa bere ko tigali abande abuna buo twabeta konyoranga abaenda gutobwati simambia yabono Frida yes keto gusuka mutu asali agendete gukorekana asoro gongorwa usi igoro abuli tukole igoro nigo ekyombe kya mwanyagetinge heritage council kyabetege kumera nasomo bagani ayo mwememo cyobosongo asekirenge kenene kyarenge kobeka abateneneri bekyombe ekyo
amo iligoikerania chisira isato chomo gusia sababete bakoragwa na George Nyakundi ni gabete kakwenekia buna omorobiri yoni gorabe oyubwengencho ase okoinyora ekegusi geitonigo abolitia barai gokwenekia nganku babwate sibare ase ogoikerania ekegusi na boigo omorobiri yomugimana kolenda abagusi amo Mulketo Julie Kerubo na betaka wikirana sensemeyo na boigo gutwariganira robotero kobwate Elio kwene kebuna egesako kyomugusi kogendera kere negekoro kyaye nige kyombe kyamanyagetinge heritage kyombera naso mogobanyo yomo omanyakero gobwe kyombe kyo George Nyakundi nigatebire nigo bare kuigeka ababwatanya bomuno abwekegusi igotwacha kwasioria etimu elie nene ya masense bali babwata obumanyi obonene ase kinsagia kitalinke kyomugusi ntobwate gisiro isato tokorwanera esire ntangani nesiro y'omwando bw'omugusi esiro ya kabere no obutenenku bw'omugusi nesiro ya gatatu n'obugambi bw'omugusi lero abasemi bali babwata obumanyi obonene na butwacha kubeka buna National Executive Council ya Mwanyagetinge Heritage Council Korengana no yokabero moteneneri bwabasubati meye county ya Nyamiro Muske Alice Chae ni gatebire ekene gitambukero kingencho koreto mugusi amo igone no mogoko nga ekereke gokoreka rituko ria rero asukoige kokoiga we council ya Mwanyagetinge Heritage nigo kere egetambukere kenene ekige gochigotolentera obwamo getolentera omorembe getolentera ogotegerera okuya egekorera twensi pimintu mwagusia twabeta nigo torabarai kero monto naro morai asengencho yaye lakini nande ntoko babarai asichinga kiechimo eyiye kobetereringa ngotakere ngabono twikira ase tugwenereta gotegererana totebereranie litangani twanchane nande twenane libaga erire ebintu ekere ebintu bikoreke ababwatanya abo nigo batebire na kuborio mugusi kwegeria abana babo muno bwekegusi eri abana bo mugusi barorekane buya umugusi ito neganirie twira nasi twarenge kare rero yaikire nonya na abana baito abaiburi otukuba kwanda umuntu maiko uyo tari umuntu umuya asintu na abaiburi na neganirie abantu baito torenga nakito bwana tukwana magana ito ekero umuntu akorera komocha nkiabwana takorerwa aiga no umugusi watenga na iguru numaboina komosi orintamanya enchirindi twanyoringa umugusi bwebiro umuntu yerera ukwa umuntu mwao umuntu uri obwa abantu abarabu no umuntu itokoreta bana baito barorekane buya ko ndori gokana ngamba soma digaborokererigwe bamanye kingi cyonse ko bona kingi cyo mugusi na kirekyo tutigara tokoro dori na kirekyo wikira abana baito bakakarina ni umwana amanye rungu ngarai rongo ngarai amanye nyumba y'ikigusimune bune korukwa rero nashagaiga ase Mwanyagetinge Heritage ko bai support segasinge yaba gukora yo kugendereria geseko geito n'abagusi chingento cheito chindagera cheito eruga yeito na kiregento mono toimokia magana bagukwana gase boardroom tonyaira sinyomba cheito abana baitu bagukina boniga banyari gukina kiba maite barabuna bagusi kamiri nenda bagusi n'abantu abangaini abagusi bono nigo baboliwe kubaterana irigo kinyo muno bwekegusi erinde gokonyana na goteberania ase obuya nare kuboli Mwanyagetinge yeito nga ekere mu gukwana mangana onspi ayarengete Mwanyagetinge totware obwererani obuya bolo no bwanchani no boitongo obuya tobwatera nentwensi orentekeria oroteke gwenete gokorwa aso no mugusi kekorwe nande totegerane na toragenda aso bwamo tugwana aserio gerimo egere twanchane nande na toragenda tutware ndagera tokoria tutware siko asekero yomo egere na rio bwanchani boranche boli bwa gisokoro chito urero iga tiga tubwati kigusi tubuna kiarenge nande tubwati amachiko yekigusi tutwebe na abana baito ntoba tiga magega tiga bamanye ekigusi omanye ne chinkwana gekora buna bono ine na bono togotebanga iga bono ine tatonda naye nkwale kora twara kiara ni ntinde bwebukere obokere matoro gosobosi bwa mbarabe eliga na litoramanya ngaki ngaitoko genda guchia ngaitoko chiko chinandi ngaitoko rubuna Mwanyagetinge Ginga reporter yegetaseni Kiandizi TV Elitaria Julie Kerubo
Chumulia Ondizi TV oroboti oruo unigoro beturu kwale ni wa na Julie Kerubo anemono asa baga kuruwa aseture tidia baga kaya Mwanyagetinge Heritage Council bagenretewe soki bene asoko ne kinga ngosege tabare omugusi ngomukini bare omugusi nabo igonko mosemi bare buna enchira ebwenrete gitambo kiro kere ekiya Frida tima tinga inkera bigo kwanera igoro igitambo kere kyo kyaboli tkuligoro kero kurigereria ng'ato abeto goteba botambe ng'atige kegusi mono beke gusi obe gokogendererigwa ndoche ng'aba gaka baimukire gitambukire barore ng'anere buya bakobwate sigwana baraikorwa sorgongo rwa gusi kwene kya ng'abantu ndori kweba eke korogeito yes ebwenrete buya kegima line kwene kinga abana bokina bono nonyanga ba maite emenuende babwenrete kumanya eke gusi Frida omwana ga okina tawoja kumwegelia bisongo songo nga kamgo kuja kadadi kamami modebi onchomba nchua ndetere kombe kelia Frida ndetere esani omwana okanya kumwege tiaji ko somerege swali skuru Frida mangana yonya kusomia banege songo korunyomba mama itimenu yabo ya unadikoliyo kwenyolia ege korogeito na kanigire Frida abana tigabamanyigwe omuntu wabonka Frida tengote binga chinse chiri kya ngumbu wali tarikira naroro kolinde njoma ete na ikira ni daroro tali ngwetera koline ndege kolinde maite karo gosoma ebintu ebi Frida nabo kwemanye nabo ikira naso tanya gokia igo na akira roro gwetera so gosoma Frida nabo kwemanye Frida obumanyi ne wende to toro manyi Frida tari ndego line doga iko ya gotro manyi oko imagine Frida igo na bete nkumanyi gunga nigo chinse mochiri chia ngumbu mache ngumbu America aba ikoyombaro babeire bagocha amo na kulika abalimu bagosomia abana babo ege ikoyo Frida ine chinse chisiko intumo namba gusimu ibo zaide gosomia mwana okigusi mwana utamaite gusi ene gocha matanga chakanga nalegocha na kagenda Frida angana bunayo yaya by the way myaka eri ito job ntu akasomere kegusi school kegusi ngosomika renge school anema tenga CBC achakwira ni umuntu wonka CBC achakwira na mangana ya umuntu wonka onye egento nayo kwanera igoro yaba ikoyaba banjire umuntu wobo bakabachakira kulika abali basomya abana bo igo maitinga obono botene nkubo ito Frida kumanyege songo temanye tinga nigoro mungaini umuntu ugasongo nabonga muntu wonde bwensi umwana ogwete gesongo tatame dinga no mungani yari igesongo no muntu bokwana iko nebwandrete tuigelia abana baito umuntu wonkali tangani nabo igo ekero abero ikira ne myaka gitena ande to manya kubasegeta banya gosoma menuye ende ine rera bege kwene kinga babere ekegera Frida kero kulinganeye asubo ime umwana keralenka chinga kyalenka nigo chire chinke kegema kundi chinga kyale school nigo chire chinyinge igo onye okonyora kuruchinza chia mambe ukachinza chia margoba igeswahili nigo swa garaki akuna nageli hago chanka na ndo jage nje Frida mwana ya tingwete bana ya abayiboli bayigelia abana babwane no muntu bwike gusiba inde nariyo konyara ametana litwaro linga timetiko sana abantu bangi tike gusi akonyara ngomuntu ochire Nairobi umutinyo yomo manya kwagotebinga nasikia batesi elewi ama nasikia batisiju kuongea oyino muntu urete gusimo isonde konyokoli oboro ne chae oyikire Nyorobi onjo kirengera tamaitike gusi neta tu emprese lugha yaitane na monase ekegusi geito ekero ngana liyo konyara na ekero kwanda iskoga na be proud to be a kiss ngotanje tikobo mu gusiba itewe kwaro ringe njaba gusiba go trend kwanza chinse chiri cha Michael kwaro lakini job na wate banganche no mu gusi no kegusi geite njeto kinanageli mu gusi tabu atibo soko ngago cha korosya mangana biya igesonga yo kwana igesonga kebwate kegusi me Frida timaidinga kwa ibo koraba abagusiba ito barabarai kaire birugo banga this day is coming here eke gusi Frida eke songo ke bwate eke gusi
yes engana egwendete kigima naende abantu abange nigo batwanchete ase ngencho enchi atogukwana naende nigo banchete enchira abagusi bamenyete mugusita bwatige sokero kurende Frida nebwendete abantu banche ase bakorwa nabo igo kwene kinga twabeire chokone kinga ngusira tore nabo igo kwene kinga nkolinda tore obotene nkuboito nabo igo chinyekero chyomugusi ngoma ncho muri area tango turaso somutimo komoke igo tokwira na ntobe tokoko gendera gukumanya ali abeteka gukorekana ase orogongo rwa gusi. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisa na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulere na biria byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo igo bagokora embroidery nkoresha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera bonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingekero chomugusi nyangweso ni ngenda tingoko nyangweso na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire Keraritu kori Alamisi enseye monenusu ya Maragoba ekineki ngekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyurania igwa azitayo nobori orere na mukaye oranyora mangana amanzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna okwererega obunobukano obukano bwagatumekire engagi kinyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Morogoba maokoro nsara maya patina baguboleva engenkende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne ila bale ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiliaro nenga kiegochigocha kila lituku lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobelio yokwera Numuiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne moche mugaso nasiko gichana Omokunguzyo mazyo myaka yako manya barubelo semoke musemo mwana Okunguzyo mazyo myaka yako manya barubelo omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesieri na muno banyore asoro segerwa buru yake gima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbara bari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubwatoka chimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwako na maruire ayirira
na tarira eduka ya Enoke Mimeyo Muchobusongo ilikuwa inyorera amaryogo yo gusyarira bimeri endagira neti supplement chetugo amaryogo yo gusyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga igatia yanda mange na boko banyora imeyo muchokisi asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza Boigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imeyo muchokisi eyo yakarukiru Falcon Station Boigo na boko bakira esimi Enokem Agrovet, growing healthier future, one harvest at a time. Amaryogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase Chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa maryoga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora marwaire amange ande karagwa chine ntogwate chi machine chigo kumureka chiaro rangi kerobobe chigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ichigo tokengi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo abana abandi machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo ito nabako guikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana ndi babwenire igo tutwara bwoba bunde bwense akara bwachire ese kwaranyura mariogo munali ya Nyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole ine kwa beri gukuriye chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusi Star Shop ebyo gotoke miyo muchokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumeka segeka asirigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chibetri demolition breakers submersible pumps welding machines chimashini chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chimashini chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyo muchokisi asebare nene kurutinsa muchakisi kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 Wigo urusegerunde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyo muchokisi na boko bakirisi mgwetera namba chabo Gusi Star Shop nidukore gene asoko gure bintu bigutumeka sige kige tambe asiri guridense agerera Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusi Plaza room number G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki ya Enyagitari ya Walfit Health Center iye gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boyo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakito kero montachiro bisito to make sure nga twa device nutritionally ngakia kwirena ngakia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to kurana conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Manchu muligeria tugo kwarigana naende ka togendete gukumanya ali agendete gukorekana ase orogongo rwa usi kwendete kwenyeranga nabo kenda gusangana intwe asinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News nabiga nabo gutuma ujumbe agenkia gwetera se namba yesimi ya 0792928834 elinda biko gutumanya naraye ogendete gutobwatilia umurubiri koru emambe yabo igakorende job nabo kwenda gutumanya ali agendete gukorekana sorongo rwose is na mangi agendete gukoreka imensemo chinsemo amioro gongo rwagusi asabeta koranga nigo amate mukurwa asikinyorokelia kyabet kemu bumatara yabete yekuboka no moichano maiga yokonyora omubere bumusacha oyo munyomba oyo beta usiria bumabua yaskorende kolengana ne amate yanyagoseni gobate banga nigo aberega kurwara
gukora oboroire bokugwa kwendurume ase bagotebanga nigo bakagertenga negati yemangana bete kwirira regostiri bwimo bwaye askorende omokonyo mugambi bwensemo eyo Charles Nyao so abate gagwikirana na koene kinga nabe gako abwaterana nebitago byobolendiri gochakia obotuki bwime na komanya ekene igoro yekirirete ogosiria kwa aye kubugima asenchera yobotukanu ase kolendo mubiro yobete kukurusugwa ensemeyo na koirwa ase enkendu area ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Asama lieta na ngoro kuto Evanis Nyakundi Martin iga aninka iga ambo matara ase endugwe yane yasirire nigo ngoteba iga ngatari muntu muitete nuburuire ntekero twamwire general na arwarigu nigo nigari kukwe n'umuntu kukwike baba bono elia kabere agachiaga kwera migori ekibaba tukamoira migori hospital tukamoikia akaegwa mariogo agaika bono buna toigete gaiga nalio gosira kwaye kore korugoro najita nkanyoranga bado na bagendrete gokoraki konyegera nkamanyanga anaki ekawaida iri yaye okoraki otiga bono mambia nali nacha nanyoranga mangana yaye omwana yaro no burere bwaye bwa muitete ntori kuchiko kwana kene ngakozinga kya oburere bwaye bwa muitete twabatoko ba machara ego na to no musanga won mangano fina gajita but from the information of the family na arwarite kora gwali yagora kana utukuga itaka karwara mubasa kana ndigari ndimeka nyumba kana kana kasira igora watu musanga ngo sabe family babo watu abo tohereru itogenda tukumanyanga nindi cyako se problem Engora yetu ya bene gochia ase ya mateyo aso gusiria oyo mwabo kulinde baraboni go babere bagwanchirana nga anigo nyagusira abwato buroire bokogwa endrume nande banigo bakagerite nga obona bo buroire bwabete bokumoita chinga kirende obotuki bogendeta gokorekana. Yes Frida bono obotuki mbo bwana tabokorwe asenchera yobo imeri ne komanyanga igoro yenchera ingikabete kwirira mwano yose mumuro yogosiria abo imabwaye asenchera yobo tutukano askolende Frida ochenga abuno turachikogendera ase omotimo komo kakone turachikwerana tutukwirana na magazeti ase kumulekera egazeti ya The Standard naye asensema ya neni gonda bengumulekera egazeti ya Daily Nation siko topasa kusuka ngwena turi asika ketege tambe askolende litkolera lero Frida ngo turachikosanga nere omweshimiwa Gekone yorabaga gosanga n'intu amange igoro yamangana ndrete ime county Kisii nabo igo ensengima ya Kenya. Yo manchu muri yagekoraga chinsa ibere chabano mambia ngaitinga nabe kakukira na se studio ilinde tobito gusanga nere amange. Ndizi TV obwansu bwomugusi omwibuli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira eriokonyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School na ubagosoera ime nigo babwate ebirasi kurwa playgroup PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na bwigo baisaine nigere nsemo
tabwatirioge erengia asogosomera mbabwata amagacho yekerero ikorwa bari ndagira ya balanced diet n'ekigari cy'obusombi nkwegeria bare amangana y'obukristo eriokorongeje chimbwa cy'abana bamura n'abanyaruka lero eskuruengia asomurubulio CBC imeya kisi nigo babwate ebirasi bibwata amabaga manene elaboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokibwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigotiga magiga kigosori chonsi. Admission nigegenderete nigo bagotuka ensemo ya nyatiko angena mwisho walami chikilomita isano chuka kubwa setauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne zatu isano na ibere isato isano. Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi asenamba enoti isano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Serikali ya kaunti ya Nyamira wetrase wizara ya finance, ICT na boigo economic planning nigego kwarigania ayo momenyo Nyamira eryogo kuonera amachibiye birengererio igoro ye budget yo mwaka 2024-2025 ebyo byarwetwe. Imesangirekane yenekoreka sub county chonsi sano che county ya Nyamira ritgoria Jumatatu chitariki 29 guchaka chinsa ibere cha mambya goika chinsa 11 ase chinsemo chikobwatia. Naboko nyore kopi ye budget yeyo ase chiabisi che ward gose ase website www.nyamira.go.ke na gotomari uko ase email info@nyamira.go.ke. Voigo nabo wake simiase namba 8007200176 ritkoria Jumatatu eriokorwe birengererio byao otari wakanera kende. Nyamira County Government, County of Possibilities. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro. Abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient, MCH clinic gose maternity, na bogokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Kobwene bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore.
okubarwa ogoke nokubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke 24 gwanchira bare insurance chiko bwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagatari yabo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose na bo wake simwetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. Wamanyirina obugima bw'amakeya bwatakira umwana obwatubumanyi ili kwegenderera sama tukale busyo bono lyatirimba Technical and Vocational College chinsemo chiri chage susu niye kubatuka amasomo gucyasabana ili kwenyolera obumanyi ao ine umwana uguni yakora kirasi ya gatanu na gatatu uboseta cyetu gukora sukuru nakorete kirasi ya 12 gose ni gabwatubumanyi gite atagite konyora ubumanyi bonde bono lyatirimba Technical Vocational College niho yakwira mabaga aseje course abuna bono mechanical engineering aseba kubunduza welding and fabrication welding turning and machinery egatiche course chinde insinse ya mechanical engineering wigo mbabwate course na building and construction aseba kwigiri masonry plumbing egatiche chinde chinyinge mbabwate school of hospitality aso kwigira fashion and design hairdressing beauty therapy garment making egatie chinde chinyinge mbabwate biga masomo a school of business asomano ga wanjiro gosoma supply chain management sales and marketing business administration egatie chikosi chinde chinyinge ene sukuru bwatakinge karo chingiya eyo boigo ewanjira abana gosoma ase abomo eri kwenyolera bumanyi obura abakonya samatuko alibosio. Naitwa John Anyona, funza mechanical engineering. Tuko na workshop kubwa, iko na machines za kisasa, tuko na computer numerical control machines, CNC machines, tuko na milling machines na computer numerical control lathe machines, na tuko na manual machines zenye ziko kwa upande ya chini kidogo. Kwa hii mechanical engineering tunafunza option ya production peke yake. Jina ni Jeremiah King Nyabuto, ni mwanafunzi katika fundi wa maji hasa plumbing. Nilipojiunga na hii shule nimekuwa nikijifunza mambo mengi kushughulikia mambo ya maji ya mabomba na maji ya mifereji. Kwa hivyo kuna vifaa nyingi hapa katika nyanja hiyo na walimu ambao wamehitimu sana. Joseph Odira Kawala, mimi ndio mwalimu mkuu katika hiki chuo cha Nwai cha Riatirimba TVC. Ni chuo ambacho kinapewa jina ambacho tutaita kwa Kiingereza Center of Excellence kwa mambo ya mechanical engineering. Kazi yetu hasa ni kupeana mafunzo ama skills ambayo tunataka wale wanafunzwa hapa wanaweza kufanya kazi na wajilipe. School fees yabo nigegukwana munumo buko asamange batalira stinsa mu kiri cyage susu bose bakire esimi ine kwabiri gukuriye kimashini cingiya icura tume kasemirimo yawo bono lichi buyao na lieli etuka ya Gusi Star Shop ibyo gutoka imiyomo cyo Kisii nigo yakoletere kimashini cingiya ejo cyo tume kasegeka asirigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cyo Kisii asebali nene kurutsinsamu cha Kisii kogenda Kisumu asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi mgwetera namba chabo Gusi Star Shop nedukore gene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri gurirense agerera Spec Sales
Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onye koganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spectral Opticians, macho bora kwa wote. Esukuru yokurwa morokeria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chokisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokeria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply ribagabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Serikali ya kaunti ya Nyamira wetrase wizara ya Finance, ICT na boigo Economic Planning nigego kwarigania ayo momenyo Nyamira eryogo kuonera amachibiye birenkererio igoro ye budget yo mwaka 2024-2025 ebyo byarwetwe. Imesangirekane yenekoreka sech sub county chonsi sano che county ya Nyamira ritgoria Jumatatu chitariki ya 29 guchaka chinsa ibere cha mambya goika chinsa 11 ase chinsemo chikobwatia. Naboko nyore kopi ye budget yeyo ase chiabisi che ward gose ase website www.nyamira.go.ke na gotomari uko ase email info@nyamira.go.ke. Voigo nabo wake simiase namba 8007201176 ritkoria Jumatatu eriokorwe birengererio byao otari wakanera kende. Nyamira County Government, County of Possibilities.
Easy TV obwansu bw'omugusi. Kegima mwanchi umurigerana neto kwaligania asentu ndende chinga kechiga turabe to kumulikira amagazeti keronda abengo mulikira gazeti ya Daily Nation mwanchi umurigerana nego kwaligania elinde togende gusanga ase obwamo karangoligeria page ntangani gazeti ne ya Daily Nation nigo ndochenganire igabo bolitonga nigoro yeto igo yegendeta kwenekegwa ase chinsemo kero kuligeria ngam mulikibwe gazeti eyo nigo amulikirite ngani gabantu 10 babere bagusiria obuguma bwabasa matuko atatu abere kagweta kubwatikana nembule nyinge anene imeyo mochi o Nairobi ne chinsemo chichionchukana ine o choyo karokoli ya boigo na mulikirete ngam nige mbule yo yaberige gukora obosali obonge anene ase bintu byabere bikoirwa na boigo asensemelia yechipara nigo cyabere kigosalika asanene oboraro bwabeire aboko imokigwa nembule yo na anene asensemelia chinyomba nigo cyabere kigosombwa nembule yo karokoli ya Oiga se page yo kubwatikana namangana yagenda tukokolekana anena simbura ne bintu bibere bigokolekana nigo murayibwe nsale aberiga ko iraneria kubwatikana nengane yasaberiga ko enekanga nigo barachikuligia team eyo era abege ko enekanga nkolingoliere obokoleri ase chinsemo kubwatikana neto igo nigagocha magega yo murayibi kyamekega Azimio Raila Odinga ko enekanga asenseme toigo ebege koerarigwa benenga oino muchando munene obeire asinsi ya Kenya ase peji yentangani boigo ni mulikirite amangana genda tokolekana asenselia ya Somalia kero mu prime minister asensemelia berika gotenenia nga abantu bali bakwenda ko gachini bo ya bororo nigo babikirwe ebitango kwenekyanga ngubwate bara machiko ayo barachiko babako enekyanga ngo gacha bali enibo ya bororo ase peji 10 ni mulikirite ngane yo asobo imeboiga ase peji yo ane mulikirite nga kibono chi county achachakire omorobelio boko babuta abanyagitari abo bali ase omogiro ekera kwa nikiwanga gwetania ababwatani kora senseme yo bochenu 50 ase chi county 15 na ibere anigo bayanekire konyora amarube yoko batenenia emeremo ayo manchumuli ase page yo moelio ni mulikirite nga neyo asensemende kubatikana namangana alenge toboyo botali oboikiranu anigo bono kampuni eyokorosia chemical yabeireke oseyi yabwatraniti we namangana yokorosia oboyo botali oboikiranu nigo ayambereirie ogochika kwa NCPB okokwa bete gukorwa ngani go barachikoba bagwa kana abalimi ababete bakwenyorera oboyo botali oboikiranu Homa nchumuli ya boiga kero kuligeria se page yuentangani anigo emulikerete nga kibono yo kabeire omuwaziri sensemelio yo bugachibwe kibesa gose finance au Korea tani na boigo omugavana we county ya Marsabit Mohamed Ali na kibono babete bagwikirana bosi wekyombekelia kurwania amangana yo bokurumi EACC imeyo mocho Nairobi na boiga se county ya Isiolo sekoiraneria amabolio ayarengete ogosira gwechi billion isano na isato nukta ibere epeji ya gatano na limo nemulikirite ngane yo ase obwime mancho muri atoska bosio goika ase peji ya kabere ekeroro chenga chibicha chikoro kiwaga abo nembule nyinge gendeta kwa niki ase chinsemo ekera se bichentangani ndo chenga nigo abantu babugulitie omubere oyobete ko gosombwa na macha sensemeria athrifa kubwatikana nembule yenyinge yabete kegotwa aboigo ase ebichende nindo chenga abakora emirimo korwa ase
county area ya Nairobi nigo bagendete n'imiroberio yo kurusia emite yabete gekogwa aburitwo ligoro asense meri ya Moi Avenue me county ya Nairobi boigo ase bichende nigebete gekorokia asense meri ya Mathare Marsabit asensemeri ya Mathare Mabatini ngaki asenseme yo enyomba yabete kugwa kubwatikana nembure yo n'ibintu biri byabete bigotigara sensemende norochegari yabereke guturungana kubwatikana nembure yo nanda sensemende norochenga omwaki chibicho yomo asensemeri ya Atriva naki agenda tagwita machingi akogenda ase obokoreri bwaye Boiga senseme yuende ni mulikirita senseme ya Kasarani na kiembule nyinge tuete amacha gatere magari kero muliki gazeti yo amulikirita mangana hayagenda takokolekana kubwatikana nembule yo boigo ase page yo ya gatatu nigo boigendete kumulikira abantu abo bagendete gwetere imichande menene kubwatikana nembure nyinge iyo egendete kwenekigwa ngakibali bakokonya se ensemeri yo korusia abantu abo babere bakubwatiranirwa na machi ngakibabere bagwikirana erinde kwenekya ngo bakonya bali Umunchi muligereria gusika bosio goika ase page ya kane aboigoni ye mulikirite ababwatani korwa sobo mabwa Azimio la Umoja abo babete bagukwanira igoro ye embure ywe nyinge ekero babete bakoenekya ngani ye serikali bonegendete ebwenete koenekya tene ninga oyo no muchando beiro monene ekero baenekire ngani gabantu batano na nomo osabantu batano noyomo babete bakuimukigwa na mache ekero muraibi kyama ya ODM Raila Odinga ali gukwana n'abaliki bamangana aburitwo ligoro asensemeri ya Jaramogi Oginga Odinga Foundation ekeraberega komocha serikali ase gutaimukia egetambukiro elinda koenekya ngokonya bali abantu abagendeta gusiria obwima bwabo akubwatikana nembura eyo eketo gusika bosio goika ase page ya gatano anigo emulikirete ase county ya Machakos anakibona sensemeri yogoteneneri bw'oburemi nakibona yaberege koenekya asensemo agosaba menyi gwetania chiribu isano na ibere nakibona babeire affected nembura nakibona emichandera chikwa bage kwenekiwa asama tuko abosio nikigeranga ebimeri ebinge nigo byabeire bigo salika boigo nigo bamulikirite chipara nakyo basombi bwabere bogotenenirwa ase chipara ekero bamulikirite ensemeri ya Turkana West Pokot Baringo na boigo Elgeyo Marakwet umunchi muligereria ainara mulikira sensemeri ye page ya kane na boigo ase page yo ya gatano ekatogusuka bwesio goika ase page ya gatano nalimo nigo mulikibwe gazeti yo amulikire oyo kabeire omo waziri asensemeri yekeganja ge serikali ukure ya tano na boigo Marsabit governor Muhammad Ali na kibabete bagwikirana service cha EACC na baigo koberororo ase chinsa isano nemo ane county ya Nairobi na baigo Isiolo elinde ko bakuboligwa amabolio alingete chi obosira gweche billion isano na isato nukta ibere ekero kuligeria nganigo omuliki wegazati ya nigetinga abo bisakura sensemeri ya EACC niko baikiranite asensemeri yenka ya Yatan iyo toka sensemeri ya Karen chinsa 11 ya mambia asibabete bakoligereria ngaki gosibabete bagosagana enka yaye na boigo kokora obonyabi obwabete bokoenekya nawe bwatrenti na mangana yo siria chibesa ase ensemeyo kero kuligereria korengana no monogeri oye nigo babete bakoenekya nigo babete bagotangwa ase pale yo asikolinde babete bakobwatuka gusinga taberi gakobwatu kulinde na mabolio aliko baga kuiraniria chinga kichobokoreri bwaye ekeraringe omowaziri waigo omugabana bwi county ya Siaya James Orengo na beteka gwesoke bene na baigo gukwanira amangana ye kerba bete bakumirana no muraibi kya magia DAP Kenya Eugene Wamalwa
nabo igo omubunge Otiende Amolo ekirabende getinga nigo enchera ya tani abetega gukigwa EACC nigo bebi amangana abetega ko mochigwa gari atabwati amagoro gusatari ayengencho mancho muri ere agosikabusyo goika ase page ni ya gatano na kabere nige muri keretenga kibono obokoreri bwichi skuru kiri kye sub county kero butukibwa betebo korekana ase babere bakwenekenga abarukiwa bali bakwenda ase skuru kye sub county nigo bagwetera amakongu irinde kwenekenga babeire bagwita nonya nase amatemo abo kero kurigereria nga ase kerengo kemerongo 22 nukta isana nemo igoro yemya ase chiskuru kirikia keralitwa gusede school nigo konyoranga abalimu batayiyo gusaba kuri mirmase school eri batayisaini nabo igo konyoranga chibesa chiko bwatwa gocha ase chiskuru icho nigo kire chinge nabo igo omubaro munge bwabarukiwa nigo bwagotige school na abandi nigo batali guikirana ase school kiralitwa ekero kumulikiranga sekera babete bakomulikira gosobotike babete bagokora ase chiskuru eri bweye mochi misato na 12 ase igoro ye riweye mochi misato ne 42 ase county chonsi emerongo 42 nigo bene getinga nigo chiskuru sabaruki wabo nigo bagotema mono kwerwanirira anene ase ogwikirania omoroberi yiga OCBC abo igo mwancho murigereria ase page yo nigo emurikirite ngakibono ekyombe kerigeteneta amatemu nek ngakibono kigendete kweroberia ase ogochikoa amatemu abarukiwa be grade 9 asomutinyi oyiga oikomi kero kurigereria nga nigo baine kiringa nigo omoroberi yiga OCBC maiga yogo chenjo gosimage ga yoko rusiwororo kwensemere ya KCPE abo mwakolyoeta nigo neke egendete kurigereria chinchira barabe bagokonya abarukiwabwe ilinda kwanekia nga ngoso abale asensemeria ya senior secondary school mwancho murigereria gotikana nayo nagosikabosyo goika ase page ya gatano na gatatu nigo emurikerete nyagosira Keitani oyobete kagosiria obugima bwaye kubatukana no mubasukano bwendege oyobete kokoene kigwa abuli tukoria alamisi wiki ile yaeta ase omoyega bwoko mwenya obete ko korekana achinga kibabere bakoene kyanga nigo nyagosira aringe hoyo mwobete omonene nande nigo arengo musasuku ase enka yaye mwanchi murigereria page ya gatano na gatatu nigo emurikirite ngaki abete gakubasira ase okuagacha kanisa akobwatikana nga niga ringi kamobete nyasaye nabo igo kubasira ase gwakana school fees ase balia baringe agusaba na bali abataka ekerwane getinga nigo abeteka kurwa endemero yaye uchia ase kanisa elinde koene kyanga babeire abakuagacha kanisa ya Eldama Ravine emi county area ya Baringo kero mwanchu muri elio kurigereria nga Colonel Keitani nigabeteka gosoa sensemeri ya KDF omwaka bweli bwe mochi mikianda 92 ase emiaka 5 abete gosimaga y'imyaka 5 maiga ya General Ogola osoaime aso mwaka bweli bwe mo 53 nene gomanchu muri gotaka kwemanya obokoreri bwaye Colonel ya Keitani nigo konyere gazeti yago ya Daily Nation page ya gatano na gatatu page ya 10 nigo emurikirite nakibono enselia ya Somalia nakibono yaberege ko Russia gosinga kiyaberege kubeka ebitango ase okweneke ngali bali bakogacha enibo yabo ngochiko bali kubwatia amachika maikirano elinde kweneke obokoreri obuya ase ensemelia kolengana no Prime Minister Hamaza Abdi Bea niga negetinga ogoncherelia nabo igoko gachenibo
nigo bwabeire bokororokana gutwara emechando ase chinsecho asabange babeire bakonyora asara enene hikikeirire nse ya Somalia kwenekya ngankubika bali emirobelio yogokinya ebitango elinde kwenekya ngabali bagoswa asensemeliko gachenibo mbachikoba bakoerobelia boikerano na biga kwenekya nga serikali ye county ejo nkoenekiere ngam yaberege konyora efaida boigo nigo babete bakonikia nganigo serikali ye county ya serikali yense ya Somalia nigegendete konikia ngankobe kabale emerobili yogutinya obulendi asensemeli nganonya bali balachikogancha anyway abasensemeli mbabwate obulendi oboikerano agosikabusiyo goika ase page ne ya 14 nigo emulikirite ngam nakibono abanyanyimbo barure okobolia ase okumobeka biara Rita Waeni oyo okageire koba omoiti kerolo chinga niga abanyanyimbo babere bagwesokia bene naboigo koene kyanga niga beteka goita omusacho yomo oyo olenge niga beteka goita omorokia ngani na kibara bagusirwa ase okonyora oyu musacha oyomo oyo obete kagoita umoro kigoyomo ase university ase Erieta Rita Waeni romanchubule kusaba kwa berana twatu kutukana gabu ntari Rita Waeni yokorigwa kolende no musacha yomo korigwa oyo bete kagoita Rita Waeni kora ase university yo kero bagenda takorigia ngani go Rita menyete ase ensemeri ya Roysambu ase mocho Nairobi ase abegete agosa kondishete nyumba yaye asikolende omuberoye obete kugutuka nigale gosoma ase University ya Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology ase abete omuberoye obete kugutuka ase ABNB ase chitariki 13 cy'umutinyi o January go abanyanyimbo mbagendete kurigia omoitio yo yobete kagoita Rita Waeni elinde agendera konyora obwene bwaye baigase page yo nige mulikerete na kike gambero kyaberege kurwa oguchika gochia sensemeria ya Kenya Power wakana chi million chi misano ase omwaka wechikogolengana nama muchibabete abete kagotoke kana asomoni robete kogotimoka asensemeri ya Nakumatt omwaka wechiribubere na kianda omanchumuri eli gazeti ine mulikiretenga ningikerete Kenya Power kwaegwa oguchikoko hanga babagwa kana chi million chi misano ngakubatikana nama mchayo abetaka kwanikigwa ase supermarket yo nganigo alinga mamocho a Kenya Power kulindo mwanchumuri elia abunoto gukolera kumulikira amagazeti yelituko lya lero wanchumulilia Ondizi TV asengencho yechisababu chitanyale gotangekana boigo asengencho yogo charara kwe mitambo ndoji kumulekera egazeti ya The Standard ase litukolia lero ase koneti yanturaraswa asensemeria yemitandao torenga mbarabia babeire bagosanga naintwe ase emambia yabono ase kolende buna naika kobate yabikira achikoraga chinsa ibere chabono mambi ntochi komerana nomogeni itu ase mambi yabono turabeto gosanga nere umushimiwa Gekone anamono oliokurwa asensemeria ya Senate Oversight Committee abega usangana intwe ase oboime anenemono igoro ya yagendrete ime county ya Kisii maetere nuare ase kamati area ya Senate erikunga igare igatia balia babete bagochorwa kumulekera abokorerwe county ya Kisii nabo igo Fidelis Kuligoro omo senator Richard Mumaima Onyonka nabete kagokwana ono nto chikumulekera enkwane yo mo senator ase oboime nawe kumulekera igatia mangana agandrete ime county ya Kisii ando chinga asensemeria ya Facebook Nicholas okigatanga kurunyansongo stage ta komocha no bale na Juliet oye na bana baye Sherry na Bildad kurwa Nyansongo stage ndoche Walter Rioba kurwa Nairobi awatebanga tuned in karondo chenga Rose Michemo kura nsemeli ya Nairobi pipeline
na utanganero mwingine Del Monte na Habi Naftali Onyango pamoja mpaka tamati. Dimemo agatebanga watching live from Nyangoba, agatebanga nawapenda sana, tunakupenda pia. Nancy Kerus Nyapsa watching live from California, listening. Gategerete kijuma na bego tengera. Clau Nyake zagatanga good morning team wensakia tunde in. Mbia mana sana stiwali magedeta kutuma ujumbe cheno na bego kwenekea ngango sanga mule evirengeli vino emambi abona asumoro biliga. Abakurende Frida, unabotamba koranga nige keminano kelia kemipira kegendrete kubeka kugutura mapira amanene kigima ane mono ekero bono igatoro chinga chingaki toro chinga goikera bono amatuko makatigarete erinde keminano gia EPL bose obonyangongo bulia bwabo Ingereza buri getiko chikoera so bitakoranga nigo etimu ya Everton yabetege yego ikorosa etimu ya Liverpool chigoli ibere ase ligena liesagero asto betokoranga etimu ya Manchester United yabetege kubwa chi goli inye ase ibere Crystal Palace ekaba nero gekubwa na rango yabego charara keigo ekabwa chigoli ibere ase ligena aliesagero toko ligeria ejedwali bose emesa elia ekorokinga ngakishi team chigendrete gokora ase obonyangongo bulia bwa EPL ase nonerete itangane nechi pointi emerongo 5 nebere na isano na ibere 77 points kubatigo na Liverpool ase gwikira bono watachi pointi emerongo 5 nebere na inye alafu Man City emerongo 5 nebere na isato ase gwikira bono iga iko amashabiki ase no Frida enjogu ntoliko ya nenjogu ya Arsenal kulende buna weke minano kikirete asichinga kichabono iga sikulende torabe maiso na byo ni maitenga umusakitu wa mangana majia Demo Steven nenganaga ndate kumulekera ase oboime ase kulende chinga kichira chigoika nene mono maiga yoko tabokia abose chinga kichiri arabe ko chiko soli nabara joto kolende engana tubona tukumanya nelinga gwikira bono iga Arsenal acha sire MHS 34 na Liverpool 34 kolende iko Man City ne bwate chige mubire trachesa ase igo manyanga igo tobase ko tebanga bonege bale 73 mate kiba ko bua kerege moko chi point isato times ibere chiko berenga isanemo ase igo base ko bua emecheso bwate ko bono iga era 73 plus 6 na 79 abaje utangana igo bono amasabo Arsenal na Liverpool MTS yende baba hotereri tubakoranga babire abanyangongo ase ensemere askolende una alia agendrete ase ensemo elia yechigosoli na boigo ase ensemelia yebiminano byengoyo Frida ndamanye abasubati barobu mucheso kyo banje tegochesa abasubati asensemo yechigosori nama minyoko ndobwate Mary Morato bwetogeri korwa sorogongo rwagusi ndobwate babo Helen Obiri ngaitenga ama nkoyomo nontraigwa abasubati lakini asensemeli ama minyoko abasubati ntorororo no nyamvolebo volebo abanyaruka ngo tema bale sana netball nabo igo mucheso nole abanyaruka tima itinga abanyaruka bali go chiesa mucheso ulio tennis nkibale kuli Frida nkike bale kuli yani go bwata abantu gete mucheso ulio no bwata chinyaruka chiko cheso mucheso uli tima itinga chinyaruke chi niko chialenge chinyaruka chiri chinto ereru chitabwati mangana chiko chiesa kikwanyo lio munyaruka chiesa net tennis manyanga kwa bwendre okay na kulinde ayobo okwana era na maito bya bwa abanyaruka bagocheza tennis okoranga orabere ka kumirana na barabo bere ka gusanga naba ya bari Frida orocho mwancho muri ya jobo macha gukwana nga naba ya bari manyange gentekinekia
Kwita nuchenga Dennis Kirandi aka Mosori Wegesusu. Mosori Wegesusu. Akudani atenga watching live from Nakuru City. By the way, nani taisi ya misi. Kuli kitori taisi ya misi nere kuru nsemeli ya Nakuru. Otumanya ngaya Dennis Kirandi tuligeliye taisi ya misi. Abo igo muntu aja kora nere yobe sha ntwanya kora tumanya ngai wachire emeteime kwa karuange meteime karu meteime njwa soborabu ine tobe toko sanga naye asenchera yabe naskunde Frida ni gotora chikogenda asumutimo komoke asenchera bene yokuyaligania ase ochikomonyora omogeni ito asemambi yabono se tubasa uska tubasa konyegera asengencho gwena tori ase kagetari ege tambe. Ndizi TV obwansu bwomogusie. Serikali ya kaunti ya Nyamira wetrase wizara ya Finance, ICT na boigo Economic Planning nigego kwarigania ayo momenyo Nyamira eryogo kuonera amachibiye birengererio igoro ye budget yo mwaka 2024-2025 ebyo byarwetwe. Imesangirekane yenekoreka sech sub county chonsi sano che county ya Nyamira ritgoria Jumatatu chitariki ya 29 guchaka chinsa ibere cha mambya goika chinsa 11 ase chinsemo chikobwatia. Naboko nyore kopi ye budget yeyo ase chiabisi che ward gose ase website www.nyamira.go.ke na gotomari uko ase email info@nyamira.go.ke. Voigo nabo wake simyase namba 8007200176 ritkoria Jumatatu eryokorwe birengererio byao otari wakanera kende. Nyamira County Government, County of Possibilities. Umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asoro segerwa buru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo bwatuka chimbego go cya setugo yani artificial insemination aso kwenyorera embego iyo irageronyore tugengiya insira iyo wigo itari gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iri kwenyorera amaryogo yo gusalira bimeri indagira neti supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange nabo kubanyora imiyo mu cyokisi asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society